Fi enw i Ruth Shelley a dwi'n artist gwydr yn dod o Aberystwyth yng Ngheredigion. Ges i'n ngeni yn ystum tŷen yn ganol y mynyddoedd ac roedd lliw yn bwysig iawn i ni fel teulu. O'n i'n gallu gwau cyn o'n i'n gallu darllen. A hynny yn meddwl eis i mlaen i goleg celf i astudio gwehyddu. O'n i wir mwynhau textiliau. Ac ar ôl gorffen coleg, dechreuais i busnes bach gwau, yn neud pethau gwau. Ond o'n i'n ysu i fynd i deithio. O'n i eisiau fynd i Asia. So nes i fynd i India a Nepal a Malaysia, Indonesia, i'r gwledydd yma am dros gyfnod o 2 flynedd. A des i nôl gyda lot o ddefnyddiau beth sy'n drych ar sut oedden nhw'n gwehyddu ICAT. Nes i fynd i wneud dosbarth nos, a beth oedd ar gael oedd dosbarth gwydr lliw a gwmpes i mewn cariad. Unwaith oedd y golau wedi twtsiad y gwydr a'n adlewyrchu nath hynny roi gwefr i fi ac gwmpes i mewn cariad gyda gwydr lliw. A felly am y blynyddoedd nesaf, o'n i'n gwneud gwydr lliw. So gwydr lliw ydy'r gwydr chi'n gweld mewn tai neu eglwysi. Ond o'n i eisiau mynd ymhellach gyda hyn, so nes i ddechrau gwneud gwydr cynnes, lle o'n i'n torri gwydr yn oer a'i roed yn yr odyn, yn y ciln. So yn yr odyn, oedd yr gwydr yn meddalu gyda'i gilydd, a wedyn o'n i'n gallu siapio fe tra oedd e'n gynnes yn y ciln. Sy'n wahanol i wydr poeth, sef hot glass, ond dyna beth fies i'n wneud. Felly fies i'n gweithio gyda gwydr twym, a erbyn tua 2010, dechreuais i weithio gyda gwydr gyda disgyrchiant yn cael ei ymestyn, sef gravity. Oedd e'n cael ei ymestyn yn yr odyn, a oedd yn wedyn yn wneud bowlenni, oedd e'n cael ei stretcho. So, ar ôl gorffen y fowlen dod mas o'r odyn, o'n i'n gyda torri'r top i ffwrdd, a wedyn i grindio'r grinder tan oedd e'n llyfn, a wedyn i wneud e'n polished, a wedyn o'n i'n mynd â fe i'r sandblaster, a i wneud, dynnu off yr llywyrchiad oddi wrtho fe, a wedyn bod e'n edrych mwy naturiol. A wedyn nes i ffindio ffordd o gallu ddod nôl am textiliau, nôl mewn i'r gwydr. So ni wedi ffindio ffordd o allu ail-greu y carpedi a'r defnyddiau mewn i fowlenni gwydr a charpedi gwydr. A mwyn yr prosiect yma, nes i edrych ar beth oedd gan yr amgueddfa yn ei arcaif a ffindio bod darn o wydr Rhufeinig oedd e mor ddiddorol i feddwl bod nhw wedi gallu gwneud y gwydr lliw oedd e'n wyrdd a coch a melyn. A siwt o'n nhw wedi gwneud nhw, so fi'n dechrau meddwl, beth allai wneud ail-greu hwn yn dull heddiw? So dyma fi'n dechrau stribedi bach tenne y wydr tua 10 modfedd 25 cm. A'i roed e i ffiwsio yn yr odyn. A wedyn mae'r oddau oeri am ni'n torri nhw lan a'i rhoi nhw ben i weired ar darn o wydr, a wedyn yn ofalus iawn roedd hwnna nôl yn yr odyn, ac oedd hwnna wedyn wedi ffiwsio i bod tua 12 mm, a wedyn beth sy'n rhoi yn nôl yn yr odyn eto a'i ymestyn gyda disgyrchiant i wneud bowlen bach, a wedyn torri'r top a'i sandblastio eto.
So mae wedi dod mas eitha diddorol dyn ni'n gwybod yn gywir siwt oedd yr un Rhufeinig yn edrych, ond mae gennym ni ddarnau bach. Mae wedi bod yn ddull diddorol iawn i ymchwilio.